Cuk, panjang ni. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.